Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑтра пурӑнакан Федор Артамонов йывӑҫран тӗрлӗ кӳлепе ӑсталать. Вӑл чӑваш халӑх йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ пулӑмсене сӑнлама юратать. 68 ҫулти маҫтӑра мӗн хавхалантарать-ха? Вероника Павлова корреспондент каласа кӑтартать. Федор Александрович пиллӗкмӗш ҫул йывӑҫран кӳлепесем тӑвать. Малтан ансат япаласенчен пуҫланӑ. Унтан тин ҫын кӗлеткисене ӑсталама пикеннӗ. Вӑл ытларах тӑван халӑхӗн авалхи пурнӑҫне хресченӗн ҫӑмӑл мар шӑпине сӑнлать. Ӗлӗк техника пулман. Мӗнпур ӗҫе алӑпа тума тивнӗ. Вӑкӑр кӳлсе ҫӗр сухаланине, ҫурлапа тырӑ вырнине лайӑх астӑвать арҫын. 60-мӗш ҫулсенче йӗпе вӑхӑт пулчӗ. Вара ҫӗр чуть ҫитмест сывлӑшӑра, комбайнсем ҫук. Ӗҫӗсенче халӑхӗн иртнӗ кун-ҫулне сӑнлас тӗллев ӑнсӑртран ҫуралман ял ҫыннин. Ҫакна тума ӑна чӑвашлӑх хӗлхемӗ ҫулран ҫул сӳнсе пыни хистенӗ. Пӗр каҫхине манӑн шӑл сурма пуҫларӗ. Вара шӑла тытнӑ та ҫапла ҫӳретӗп. Стена ҫинче Пратӑн тетен ӳкернӗ Нарспипе Сетнер сӑнарне ӳкернӗччӗ. Сетнер ҫӑпатапа тӑрать. Халь аса илтӗм те, эх теп, халь ҫӑпатасем пӗтсе пыраҫҫӗ теп, суха пуҫсем те пӗтсе пыраҫҫӗ, ӗлӗкхи япаласем пӗтсех пыраҫҫӗ теп. Тем те пуҫа пырса кӗчӗ. Ҫеҫпӗл Мишшин пӗр сӑвӑ куплечӗ. Эх, чӑвашӑм хӑта, сухапуҫ ҫынни, иртсе кайнӑ вӑхӑта астӑватӑн-и тени. Ӗлӗк ӗҫлеме кӑна мар, канма та вӑхӑт тупнӑ, тет маҫтӑр. Каҫсерен улах ларнӑ. Акӑ хӗрсем тӗрӗ тӗрлеҫҫӗ, пир тӗртеҫҫӗ. Каччӑсем купӑс калаҫҫӗ. Федор Артамонов тӗрлӗ хайлаври сӑнарсене те йывӑҫран чӗртме ӑста. Кунта халӑх юрринчи кукамипе кукаҫине куратӑн. Юнашарах Нарспипе Сӗтнер тӗл пулнӑ. Ку унӑн юлашки ӗҫӗсенчен пӗри. Кӳршӗ хӗрарӑмми каҫать та, Федя тет, ку старике эс тунӑ-ха тет, вар тет, карчӑкне тумалла тет, а мана тӗк пырать. А теп, Нина аппа теп, ҫас, тӑватпӑр. Тепӗр кунне каҫать та ман уже ҫӑмарлакан хӗрарӑм хатӗр. Федор Артамонов хресчен кил картишне икӗ эрне ӑсталанӑ. Тахҫан вӑл хӑй те ҫакӑн евӗр лупас ҫуртра пурӑннӑ. Инҫех мар ҫил арманӗ авӑрать. Ӑна арҫын ниҫтан пӑхмасӑр хӑй астунӑ тӑрӑх касса кӑларнӑ. Сапан туякан туя илсе тухаҫҫӗ мана ҫӗрсоветран главасем. Автобуспа илсе каяҫҫӗ, автобуспа илсе килеҫҫӗ. Мӗн, ҫавӑнта икӗ карчӑк пынӑ та тӑраҫҫӗ. Эх, Турӑ, теҫ, тӗлӗнеҫҫӗ. Ҫакӑн пек вырнӑ вӗт-ха, пилӗке авнӑ вӗт-ха, теҫ. Ҫавна ҫавӑн пек тунӑ, теҫ, пырса кураҫ те. Ҫакӑн пек улах ларнӑ вӗт-ха, теҫ. Илемлӗ кӳлепесемпе аслисем ҫеҫ мар, ачасем те кӑсӑкланаҫҫӗ. Маҫтӑр хресчен картишне ялти шкул валли ятарласа тӗплӗн сӑнарланӑ. Хамӑр та пӑртак кӑна асланса пынӑ май, эпир пӑртак кӑна астӑватпӑр 60-мӗш ҫулхи ҫуртсене, но 30-мӗш, 20-мӗш ҫулхи ҫуртсене эпир астуматпӑр. Чӑн та, пӗрремӗш кӑтарту паллӑ, пӳртсене улӑмпа витни. Эпир ӑна киносенче пӑртак кӑна курнӑ, а кунта пирӗн куҫ умӗнчи. Чӑн та мӗнле пулни. Асаттесемпе асаннесем мӗнле пурӑннине ҫитӗнекен ӑрӑвӑн пӗлмелле тесе шутлать Федор Артамонов. Ҫавӑнпа вӑл халӑх йӑли-йӗркипе, унӑн пуян историйӗпе паллаштарас ӗҫе малалла та аталантарас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Владимир Синдеев.